Proses pengerjaan sebuah film atau iklan membutuhkan banyak tenaga profesional, salah satunya volley artis. Mereka yang tak tampak di depan layar namun punya peran penting membuat suara terdengar lebih detail dan nyata bagi penonton. Kami ajak Anda mengenal lebih dekat profesi volley artis. Gimana? Menurut lo oke nggak? Oke. Siap-siap. Gimana, Gus? Gimana? Siap. Aman, kuy. Nama saya Bakti Setiawan. Di sini saya tuh sebagai volley artis dan volley editor. Saya terjun di volley itu sekitar 2012 akhir mungkin. Sekolah khususnya sih nggak ada ya. Saya juga otodidak dan diajari sih. Volley artis itu orang yang melakukan volley ya. Terus kalau volley editor itu ya orang yang mengedit hasil volley yang udah direkam sebelumnya. Kita sih bagiannya bagian audio post ya, atau bagian post biasanya paling terakhir kalau di apa dari film dari segi film ya. Bagian punch tadi. Yuk. Enak nggak, Gus? Ada kemericik besinya nggak? Mungkin mic kali ya. Mic yang bisa kita gunain itu kondensor. Itu udah cukup bagus sih. Balik lagi, kalau di volley itu ada namanya, kalau kita di sini bilangnya teknik miking. Kalau teknik mikingnya kita bagus, ketika nanti ngambil suaranya juga bakal maksimal ketika kita ngambil volley. Biasanya sih kita pakai kondensor sih. Tapi ada juga cardioid. Kita juga biasa pakai. Biasanya kalau kayak suara-suara monster itu kita pakai mic yang cardioid itu. Suara-suara angin, gitu-gitu juga pakai mic cardioid itu tadi. Kayak aspal biasanya kita kasih pasir-pasir lagi sih. Oke, Gus. Siap? Yuk. Kalau berapa lamanya tergantung dari filmnya ya. Karena tiap film kan kesulitannya beda-beda ya. Kalau film kayak film action, film horor, film drama itu kan udah pasti beda. Tapi kalau kita rata-rata mungkin 1,5 bulan atau 1 bulan. Ada juga yang pernah 7 hari kok. Oke, kayak misalnya film-film horor ya. Film horor kan tuh biasanya ada jump scare-nya gitu. Jump scare tuh kayak impact yang bikin kita ngagetin gitu loh. Ketika ada setannya datang terus ada jump scare-nya gitu. Nah, itu biasanya sih ada beberapa volley yang nggak kita buat kalau ada jump scare-nya. Tapi beberapa pun jump scare itu dibuat dari volley justru. Kayak suara hit low hit impact itu biasanya dibuatnya dari volley. Nanti ada proses lagi untuk menjadi efek yang bener-bener ngagetin gitu loh. Drama justru lebih kalau dibilang sulit sih. Maksudnya drama tuh lebih detail lagi, kayak movementnya semua pasti dibuat. Proof tuh volley proof property itu udah pasti juga dibuat lagi. Another Trip to the Moon itu semua benar-benar dibikin semua, dan itu ada kita bikin suara monster, kita bikin suara babi waktu itu dibikin juga, kelinci, terus apa lagi tuh waktu itu ya, serigala, langkah langkah hewan itu semua dibuat, sampai cacing jalan pun kayak gitu semua dibuat. Itu sih menurut saya yang paling berkesan karena baru kali ini semuanya dibuat sampai agak lumayan lama itu. Kalau sulit permintaan dari klien sih nggak ada kali ya. Mungkin lebih ke kita nyari bunyinya kali, nyari suara yang cocok. Contoh kayak film-film futuristik. Kita kan nggak tahu itu gimana bunyinya. Kita juga baru pertama kali kan lihat, wah ada kayak gitu, ada kayak gini. Paling lebih gitu sih, lebih rumitnya kita untuk nge-explore nyari bunyi yang cocok. Terutama ya film-film futuristik itu. Contoh kayak pesawat futuristik gitu kan nggak mau sama dengan kayak pesawat konvensional lainnya ya.
Memang kita ingin membuat beda karena kan dia futuristik kan. Ya paling kita akalin, kita tambahin lagi, dan itu sih yang lebih lama untuk mikirnya, untuk nemuinnya. Astagfirullah. Oke. Kalau volley artis ini lebih memberikan warna kali ya, karena ya balik lagi kan tugasnya volley artis itu kan membuat detail-detail yang kadang nggak ada atau kadang ada tapi dilebihkan lagi untuk dapat apa ya, dramatisirnya. Tasya orang cacat tuh nggak boleh, apalagi untuk mendapatkan uang. Ria, terus kamu kenapa tiba-tiba mau jadi YouTuber? Supaya Ceria jadi terkenal. Siapa tahu aja kalau Ceria terkenal, orang tua kandung Ceria mau cari Ceria.